Mba'éichapa, mba'éichapa, mba'éichapa ryke'ykuéra maymáva pene momaiteíva pene angirũ Ro Emilio Vázquez ñane programa ha'éva hína. Ka'ay ha tora, péina ñamoñepyrũ jeýma ñane rembiapo ko aragua. Ñande pumbyry popegua jareko hína más 595 985 162 975 ryke'y jajotopapaite jeýva hína ko ñane rembiapo'i pévape. Ha ko rembiapo jepytaso hína avei Facebook ha YouTube-pe. Héẽ. Mate'i Tora YouTube he'i. Ka'ay ha Tora Facebook-pe. Pastor Sergio ñanepytyvõ hína péva ko tembiapópe. Roe Sergio David, ha'e ojapo hína ñande la ediciones en video he'i. Ha omoĩ la musica'ímia la audio-pe. Ha ha'e rupi og̃uahẽ aĩ heta grupo-pe hína. Aguyje ñane angirũ jepytasóva ñane ndie ko tembiapópe upéicha. Ñane angirũ Roe Sergio-pe. Congregación Betelgua hína táva San Lorenzo-pe oreko la icongregación. Oñetéma ryke'ykuéra, jaikéta upéicha amo ñane rembiapo pe apóstol Pablo ohai akue kuatia ñe'ẽ ojapo akue maymáva Galaciaguakuérape. Upévape jaikéta hína ko'ág̃a ñamyapesãi jahávo. Ja ñepyrũmoíkuri versículo 1, versículo 2 che og̃uahẽ japytágui. Versículo 1-pe, héẽ, versículo 1-pe japytágui. Ha este, ko'ág̃a jajapóta haguéicha ñakontinua jeýta upéva, ja ikatu hag̃uáichama ja jakuaave hesakãve ñande mba'épa apóstol Pablo he'i raka'e, mba'érepa he'i raka'e umi umi mba'e pe kuatia jehai ñe'ẽ rupive, kárta Galataguakuérape. Edición número ke jahechami péa jaheta'íma ja'eko hína. Edición número 34 de Ka'ay ha Torá. Estudio entonces de carta de Gálatas, de la carta de, que escribió el apóstol Pablo a los Gálatas. Oñetéma ryke'y, péicha jaha hese hína mba'e orakuéiko la ne programa ha mba'e emisora-veiko jahendu he'i kuaase lo mitã. Ha péango ko programa nanehendumo'ãi ni peteĩ emisora, ni peteĩ radio emoĩhápe nehendumo'ãi noiméiramo lo mitã ohupi mba'e la grabación hína. Porque ore la ore emisora ha'e hína Radio WhatsApp. Radio WhatsApp, péa, péa ko radio ne rehendúva hína WhatsApp rupive ko programa. La nde radio ha'e la nde WhatsApp hína. Parece ha'e jivipy Radio WhatsApp, lo mitã oimo'ã ra'e upéva peteĩ emisora pyahu, no. Chéko ha'e Radio WhatsApp, quiere decir que ajapo peteĩ programa radio peguaichaite, pero og̃uahẽ nde WhatsApp rupivevy. Epillávova. Ko'ág̃a upe rire oinupãta iñakã upévo ra'e, no mba'éiko chéko tarekói ñeteĩ radio emisora tuichaiterei aryke'y, no. Ág̃a katu jágu ome'ẽ ñande ai mba'ére pio. Ndajaperdéi avei ko esperanza. Ha upéva ko pehecha hína pe video-pe osẽ hína pe peteĩ WhatsApp teléfono ra'anga ka'ay ha tora oreko ha imicrófono opa ijauricularpa, radio WhatsApp ko hína. Mba'éichata ndepepilláita. Oĩetéma. El pionero de hacer, claro, ha'éma, pionero de hacer programa de radio en sistema WhatsApp, en vivo. Guaraníve jey estudio bíblico a la Qué, qué, qué glorioso Yahweh, eh? Así es, peichaite hína. Oĩetéma. Eh, aguyje, aguyje maymavakuéra ojepytasóvape guive ñanerendúva hína ha omboúva ko eh, pombyry pe imensaje hína. Eh, po, pombyry popegua, pumbyry popegua ha'ese ko hína. Pumbyry, pu mbyry he'ise mombyrýgui ñahendu la ipu. Eh. Mombyrýgui ñeñe'ẽ pype, popegua celular-gui. Más 595 985 162 975, sí. Ñañembo'e lo mitãre, peticiones kuéra, mba'e jerure, jarroga, hasývare, jejapopaite, ja'ayuna, vigilia, ñambo'e chokua, ñame'ẽ chokua palabra de aliento. Ehenóine, emboúntema nde audio. Ha perukasérõ la pende jopoimi, sedaka, ofrendami, ndaipóri problema. Ñañemongetántema arã jaha hese. El que nde, nde, nde dudái arã ryke'y ápe mba'eve, mba'eve noñenegamo'ãi ndehegui. La llave ome'ẽ va'ekue guive péva ko ministerio-pe nde rehopytypaitéta. Oĩetéma. Jaha upéicharõ hese pe ñamoñe'ẽngo hína kuri pe capítulo 1 ha versículo 1-pe aja. Ha jaexplika upépe heta mba'e la el apóstol Pablo la ha'e oñembou hague ndaha'evéima kuimba'e yvypóra diligencia reínte péa, ni ijehegui aénte, sino que Jaguete voi omyangekói ita'ýra Yahshua ha Yahshua ombou chupe ha ja orekóti autoridad celestial ha'e. Ha nde ndaha'evéima umi pa'i guasu ome'ẽ hague chupe carta ha oho hína ojapo hag̃ua guyryry upéva upe autoridad rehe ha'e la oku'éva, sino peteĩ orden directamente oúva Jaguégui ha ja. Ha ojepresenta chupe Yahshua ha péicha ja'e hína kuri. Ñañemongeta kuri ke la mba'e tiko ha'e kuéra apóstol Pablo oikuaa porãitei hague mávapa la Yahshua ha mávapa la Yahweh. Oikuaa porãitei kuri la Yahweh la el Padre ha Yahshua el Hijo ha ja. Umíva ñañemongeta kuri jahávo. Ha este ha'éko pe iñe'ẽpe he'i Oñembou hague ndaha'éi kuimba'e yvyporakuéra rupive. Ni peteĩ yvypóra nome'ẽi chupe autorización ha'e ojapo hag̃ua ko tembiapo pyahu. Katu ita'ýra rupive jaguete voi ome'ẽ hague chupe péva. Ha upéi versículo 2-pe he'i umi che hermanokuéra he'i che pehẽnguekuéra jeroviapegua. Ojepytasóva chendive ko jeroviápe, oĩva hína chendive, he'i. Ha orahaka hína chendive ko'ã mba'e, ko'ã consejo, ko'ã ñe'ẽ, ko'ã kuatiahai, pe che ajapóva ha'ekuéra oĩ chendive teĩ ñe'ẽme, orahaka hag̃ua jey la congregaciones-pe, mi jerovia aty Yahshua peguápe g̃uarã. Galacia guápe he'i. Ha upépe ajapose jey peteĩ comentario'imi. Ya que la ojejapo hína upévape ñeporandu avei. Ambohovaimimímako hína lo mitãme en particular en audio, pero ajapose jey aaclarase péva ko kóa ko programa rupive aja la anína lo mitã ñañeconfundi, anína jajesarea la palabra congregación ko che ame'ẽ porãitei la idefinición kuri. Ha ojesarea lo mitã he'i este ma la verdadero la jaipurúrõ upéicha o congregación o iglesia he'i porque Yahshua ngo la oúakue ofunda omoñepyrũ la iglesia he'i. Ha upéva pe término ngo jaipurúrã ndaikatúi jaipuru la cualquier otro término, sino ndaha'emo'ãi jey la ijeporavopyre he'i. Pa oĩ la peteĩ pregunta ha péi otro, upéva respondemos pe otro, upéicha lento nde aikuri la iñeporandu. Solamente que péa ko hermano oporandu no cuestionái kuri, péa ojapo cheti pregunta la jatopáva la Antiguo Testamento-pe Ñandejára Jahue kuatiañe'ẽ ryru ymave guarépepa jatopa la oĩha la iglesia ha la evangelio he'ise. Ja arrespondéma kuri. Ha upéva jarrespondéta ahí ko'ág̃ape ko versículo 1-pe, ya que la jatoka upéva ha oĩ hína pe ñeporandu aja. Jarekóvy péa ko audio ko che ajapo guarani ha España ñe'ẽpe lo mitã ha alguno pyendu España ñe'ẽpe oporandu aívy. Oĩetéma. Entonces jatopa apóstol Pablo oipurúva ya pe término he'ihápe hína pe Reina Valera-pe jaleéramo, ñamañamína ha jajapo hag̃ua la ñane análisis. Ha ja ikatu hag̃ua ñañeha'ãta ñambohovái lo mitãme la oexistímapa akue péa ko palabra, o sea ko iglesia-pa oexisti akue la Antiguo Testamento-pe ha la Evangelio. Ha la la misma cosa-pa la iglesia ha la congregación, ha mba'éa la jaipuru va'erã ma la ovalea. Ñañeha'ãta ñasẽ chupe. Pe capítulo 1 versículo 2-pe jaikéta upéicha. El apóstol Pablo he'i, A todos los hermanos que están conmigo a la iglesia de Galacia. Enterovéa che pehẽnguekuéra oĩ ajerovia Jahoshúape chendivéi, oĩva hína táva Galacia, táva Galacia gotyo, Galáciape he'i. Ha jamañamína jechami ápe. Ojepuru péape término he'íva Iglesias de Galacia he'i Gálatas, según Reina Valera, Iglesia de Galacia. Ha ápe jaikéta hína la upe oporandu va'ekuépe hína la ha ñande ñañatende porãvo la che ko ajapo kuri comentario py Hecho 13:43 pe allá. Ha'ete upéva la okonfundi'ía lo mitãme, po nahi'ãingo, ñahi'ãingo jaike confusión-pe, hi'ãngo ñande japáy lo mitã. Hecho 13:43 pe, oaparece otro término py. Ha mal ha jaipurúta. Ok, ya, ya, ya mañana Hecho 13:43 pe. Ha péi ja'e, ya, ya analizáta péa. Este, añeha'ã ko aipuru de todas las versiones, ikatu hag̃uáicha oĩ pono lo mitã oñeconfundi hína ha Latinoamericana-pe la misma cosa. Jahechami péa ko versión-pe Hechos 13, 43. Hechos 13, 43. He'i ápe, Y despedida la congregación. Sí. Y despedida la congregación. Sí, esta está Biblia, la Reina Valera dice así, y despedida la congregación. Entonces, upévagui che ha'e ko kueheve gui he'i lo mitã mba'éta la oikuaágui oĩ teĩ parte he'i congregación, otro lado he'i iglesia, mba'e la oikuaa. Ñamañavemi a por lado, heta ko ojerepa ko chehe la Biblia hína ápe. Ponóte oĩ lo mitã ok hína ahekáta otro otro versión. A ver, una péa ñande jahecha péa ko versión-pe mba'éicha he'i. Péa Gálatas, a ver, péa la Biblia BIM. BIM-pe he'i congregación he'ínte ahí, sí. Oĩ porã upépe, ha upéva che la kokuehe ha'égui, upéva oĩ la ko'ã kóa ko palabra congregación jahendu porãke hína péva, ha otro lado oipuru iglesia. Entonces, che la aikuaaséva mba'érepa la demás Biblia van el, a la misma par en este en estas versiones allá. Mba'ére una parte oipuru iglesia, otra parte oipuru este oipuru congregación. Ha upépe oiko la ñekañy allá. Este lo que pasa es lo siguiente, amigo. Tenemos que ñande ko jaikuaa que la palabra eclesia peteĩ término griego. Ha la nde eanalisa porãramo la griego ñe'ẽpe mba'épa he'ise la eclesia, ha pe oñembohasa español-pe ha he'i iglesia. Ha he eclesia pe, bueno, latín-pe upéicha jeýnte eclesia aja. Ha pero la mba'e he'ise, péva he'ise peteĩ congregación oñembyaty guasu. Ñembyaty guasu o aty guasu, congregación de personas. O asamblea, reunión de personas. Aty guasu. Péva he'ise la ñaanalisátaramo la amoite iñoko'õikua guive, mba'épa he'ise la eclesia he'ise mbora'e aty guasu, congregación o asamblea. Ha upéva pe traducción ojejapo ha'e che kuri, pe Biblia mba'ére péicha ohasa la ñande la ñande Bíbliape jatopa en parte congregación, otra parte jatopa jatopa iglesia, mba'éregua. Alguna, alguna versiones ogueru asistente he'i, o asistencia. Bueno, ha ja, pa, moõpe la oasisti la reunión-pe allá, la congregación-pe allá. Entonces, nosẽi jeýnte chugui ahí. Entonces, hebréope péa ko reunión o péa ko aty guasu oñerreuníva hína ohendu hag̃ua pe Ñandejára Jahue ñe'ẽ ha ojapo hag̃ua pe Ñandejára Jahue rembipota para cumplir sus mandamientos. Se dice kahal ha'ékuri aja. He'iséva hína congregación ha asamblea, o sea, pe congregación ha asamblea ojepurúva hína griego ñe'ẽme ha ohasakue español-pe iglesia, he'ise congregación ha asamblea. Solamente que la griego-kuéra oipurúva'ekue upéva pe término oñerreuni hag̃ua hikuái en términos seculares ha'ékuri aja. O sea, oikóta peteĩ reunión vecinal, peteĩ reunión política, lo que sea aja. Pero cuando se habla desde el punto de vista bíblico, cuando se habla de eclesia o kahal, ja'éma, automáticamente ñande jaikuaamaha que oñeñe'ẽha hína umi Ñandejára Jahue rembirenoikuéra ha itavagua, imba'eakuéra oñembyaty'arã ohendu hag̃ua iñe'ẽ pe hembimbou rupive. La congregación de Yahweh que se reúne para escuchar su palabra por medio de su enviado. La congregación que se reúne para escuchar a Yahweh, o la asamblea que se reúne para escuchar a Yahweh. Pe gente aty guasu oñembyatýva teĩ hendápe ohendu hag̃ua Ñandejára Yahweh ñe'ẽ. Péa ha'e la he'ise la asamblea, o péa he'ise hína la este congregación. Ha upéva ojepu, pono oje'e, pono ojepuru umi término, ojepuru la término griego ohecháva hína, eclesia o iglesia. Ha entonces lo mitã okañy, ah no, iglesia ko peteĩ cosa nueva, Joshua ou va'ekue ojapo, pero upéva ndoexistíri akue. Héẽ. Ha entonces, mba'éicha nde ndoexistíri, ko'ág̃a nde estudiáramo mba'épa he'ise congregación de Yahweh o asamblea de Yahweh, que es iglesia, Eclesia de Yahweh, ñande jatopáta oĩ hague la Antiguo Testamento-pe péa. Oĩ kuri la Antiguo Testamento-pe. Upearãngo ñande este, jajesareko'imía ñañatende porã mba'épa la he'ía umi Yahshua rembiguaikuéra, apostolekuéra, mba'e ha'ekuéra ombo'e. Ha og̃uahẽtei chéve pe Joshua rembiguái Esteban he'i'akue, apóstol Esteban he'i'akue Hechos 7:38-pe. Ha'éngo he'i upépe oipuru la término la eclesia ha lo mitã ndopillái. Jahamína Hechos 7:38. Ha jaanalisáta. Ko'ág̃a jaikuaáma mba'épa he'ise la eclesia. Aníke penderesarái. Congregación o reunión. Asamblea. Aja. Ha ñañatendemi ko'ág̃a la ha'e he'íva. Moisés he'i. Esteban he'i péicha. Péa ha'e maymáva Moisés oĩ'akue upe congregación-pe amo desierto-pe. Upe ángel oñe'ẽ'akue chupe ndive upe yvyturusu Sinaípe, yvyty rusu Sinaípe, yvyty, montículo de tierra, montaña, monte Sinaí. Entonces, he'i ñandéve que Moisés oĩ hague peteĩ congregación-pe. Mba'éa congregación-pe upéva? Mba'e ha la jajapótarõ la jaipurútarõ la término griego, upépe si jantendétama la oikóva, ñanemonambipu'ãvétantema. Ha upépe he'íta he'ítapy la Moisés oĩ hague peteĩ congregación-ndi, desiértope. Mba'e upépe jatopáma Moisés oĩ hague peteĩ iglesia-ndi, o peteĩ eclesia-ndi. Esa, desiértope. Upépe jantendétama la mba'épa la oiko aja. Péa ha'e maymáva Moisés oĩ va'ekue upe iglesia desiértope, pe iglesia-ndi desiértope, ha ja, upéicha, upéva la he'iséva hína upépe, eclesia, porque he'i congregación en el desierto he'i. Pero de quién? Porque ápe ja, ja, ápe ñamyesakã'imíta upe oporandu va'ekuépe avei. Entonces, la iglesia ngo he'i ndoexistíri va'ekue el Antiguo Testamento-pe porque Yahshua ou omoñepyrũ he'i, bueno, jahecháma hína ko'ág̃a, ha ha'e omoñepyrũ va'ekue Pedro jerovia ári he'i. Ha mba'éicha entonces la oĩ, upévare ndajatopái la Antiguo Testamento-pe, ko'ág̃a jatopa la Antiguo Testamento-pe oĩha hína la iglesia. Oĩ ra'e la congregación. Pero má mba'e, má mba'e la, má mba'e la iglesia, má mba'e la iglesia, de quién es la congregación, de quién es la cajal, de quién es la asamblea. Má péa la omoñepyrũ va'ekue. ¿Era Yahshua o era el Padre? Si Moisés estuvo en la asamblea de Yahweh o con la asamblea de Yahweh en el desierto, ¿eh? Entonces, ¿quién fue el que inició la iglesia? En, en griego ndeko iglesia ijipuru. O sea, má la omoñepyrũva la congregación. ¿Fue Yahshua o fue el Padre? ¿Mm? Fue, claro, Yahweh. Ha má oforma va'ekue upéva pe primera, primer, primera asamblea, primera eclesia o, o, o primera asamblea de Yahweh. ¿Quiénes lo formaron? Los, los israelitas que salieron de Egipto con Moshe. ¿Y quién era el líder de la asamblea? ¿Quién fue el, el, ese líder de esa iglesia, de esa eclesia, eh, de esa congregación? ¿Quién fue? Moshe y Aarón, oĩmbaite. Exactamente. Ha upéva ko la Esteban he'i hína ja. Ha'éko he'i. Moshe he'i pe asamblea pe amo desierto. Ea. Ha ja guaranípe ja. Moshe pe iglesia ni pe desierto. Oĩmo ra'e la iglesia. Oĩ la líder. Ha ñamañamína segunda de Tesalonicenses 1:4-pe. Ñambodipara jey ñande Biblia por otro lado. Tesalonicenses 1:4. Ñamañami jey upépe mba'épa he'i ñandéve porque ja jaaclara porã ko péva hína ryke'ykuéra. Upépe ja aleese voi che ndaha'éi la ame'ẽtante la la versículo che aleese. Aleese che aipota oñentende porã porque ame'ẽnterõ ánga lo mitã ndoleemo'ãi ha ja japyta jeýta apeténte. Segunda Tesalonicenses 1:4. Primera Tesalonicenses, segunda he'i upépe Ñandete voi ningo ñañemomba'eguasu, orete voíngo romomba'eguasu, he'i, poromomba'eguasu. Umi, ha maimi ápe, umi iglésia Jahue mba'e peguápe, he'i. Ore oĩngo he'i, Roñemomba'eguasu penderehe, héẽ, ápe oĩ. Umi iglésia Jahue mba'e peguápe, peguereko haguére pe paciencia ha jerovia, ko pejeperseguiete hárupi ha pesufriete háipi ha peẽ peaguanta, he'i. Mávape he'i? A la iglesia de Dios, he'i. ¿Eh? ¿Iglesia de quién? De Dios, he'i pe ko versión-pe. Tesalonicenses 1, Segundo Tesalonicenses 1:4. Tanto que nosotros mismos nos gloriamos de vosotros en las iglesias de Dios. Ha Péa ko iglesia rangue pono eñekonfundi, entonces ikatúma reipuru congregación de Elohim Yahweh. Congregación. Quiere decir que la iglesia, o, viste, viste que la iglesia es de Yahweh, la congregación es de Yahweh. Péape la ñag̃uahẽ'arã. El apóstol Pablo he'i, la, la, la iglesia o, lo, o la asamblea o, lo, o la congregación es de Yahweh. ¿Por qué? Upéva jaexplikáma mba'ére, porque ha'e omoñepyrũ kuri pe pueblo onuhẽ akue, olibera akue, omantene akue, omongaru akue, oguia akue, omboy'u akue, omonde akue. Ha'e upéva, upéva la icongregación, ijasamblea, pe desierto-pe oĩ hague. Ha'etéma hína, umi israelita-kuéra. Ha upéi he'i ñande, apóstol Pablo he'i ñande, bueno, péva iglesia, ha'e oipuru iglesia de Dios, o sea, congregación de Elohim. O sea, todas las congregaciones que nosotros encontramos en el Nuevo Testamento, no es de Yahshua solamente, no es que Yahshua inventó ni que nada, sino dice de Yahweh primeramente. Ha pe japilláta hína mba'épa la oikuaa, mba'érepa la Pedro, mba'érepa la Pedro-pe he'i sobre ti edificaré mi congregación, mi asamblea o mi iglesia. Ya, la misma cosa. Pepilláva hína. Pepilláva hína. Entonces he'i upearã ja, ja, jahárã jamaña'imi ahí pe este Pedro he'i onguare Yahshua-pe ndéngo ha'e la Yahweh ra'y tee, ha'e ombou va'ekue, ha'e la iñungido, tú eres el hijo, el Mesías, el hijo de Elohim viviente. Yahshua he'i chupe, guau, ha ndorrevelái nde ni peteĩ ser humano ni ndaha'éi por emoción, pero che tuaite he'i nde la che ndaha'eiha la Ñandejára Yahweh, che ita'yraha, he'i chupe. Ha upépe he'i chupe Yahshua, péa ko jerovia nde rerekóva, péa ko fe nde reguerekóva ári afunda, amoĩ, ambojepytaso jey, amoñepyrũ jey. Upéva pe eclesia, upéva pe congregación, mba'ére he'i chupe péicha? Porque péa ko, ko eclesia, péa ko Yahweh onuhẽ va'ekue pe desierto-gui ko iglesia, kua ko congregación, oñe, oje descarria, ojavypa hikuái, isarambipa opákuri, porque ha'ekuéra péa ko, ko eclesia Yahweh onuhẽ va'ekue o ko congregación Yahweh onuhẽ va'ekue Egipto-gui oike va'ekue tierra prometida-pe. Upépe ou hikuái oiko vai oñondive ha oñepehe'ã la rréino, la Ñandejára pu'akaha. Ha oiko Israel del norte ha Israel del sur. Pepilláva hína, ojodividi hikuái, oiko vai hikuái. Un ládope opyta peteĩ rréi ha ótro ládope opyta ótro rréi. Un ládope opyta la rréi Judapegua, judiokuéra, ha ótro ládope oho unos kuánto trívu. Diez trívuivi oho hikuái. Diez trívu y médiaivi oho hikuái. Israel del norte-pe. Ha upépe ha'ekuéra oho oje, oho oja'aparta la Torágui, oho oja'aparta la mandamiéntogui. Upépe oho ha'ekuéra ojapo ótro oñerreuni hag̃ua, upépe ha'ekuéra oho orovia ótra kósa, omoĩ ótro fécha de festividades. Upépe ja ojapartáma la kongregasión o de la iglésia sánta ke Yahweh empezó en el desierto y que metió en la tierra prometida. Ya dejó de ser santo porque oñepyrũma oja'aparta hikuái otra kosarã ojapo ojerovia otro ládoma. Ndojapovéima pe Yahweh oipotaháicha. Entonces, péa ko congregación que tenía que ser una kahal santa o una eclesia santa, perdió su santidad. Empezaron a violar los mandamientos. Ha noñearrepentivéi hikuái. Oho tras otros dioses, ídolos. Ñepyrũma o, o, opia hikuái. Upéva causa ouakue otro tetãguakuéra, umi Babiloniagua, Nabucodonosor umíva térã Siriagua umíva, ouakue ko'ãve o causa que ha'ekuéra irrebelde ha ndojaposevéi la Ñandejára ñe'ẽ oĩva la iléi la imandamiéntope. Ha ou orahapaite ombodesaparese chupekuéra, isarambipaite opa guave iglesia. Héẽ, ha pe umi judiokuéra mema katu oñembotavy avei ndorrespetasevéi hikuái ni la Shabá umía, Ha causa upéva ou o che og̃uahã ko ou Babiloniagua orahapaite chupekuéra he'i. Deportación he'i. Expatriado oho hetãgui, jeraha prisionero he'i, esclavo oho oiko he'i. Ha'ekuéra ko ou jeýnte, umi judío ko ou jeýnte. Péro ou jeýpe péa ko congregación, péa ko eclesia de Yahweh ndouvéima santa. Ja oúma hikuái ñandorovia guasuvéima hikuái upe Torá pura, ndojapopavéima hikuái la mandamiento Yahweh ome'ẽ'akue Moiséspe, sino ha'ekuéra ogueru voi otro mandamiento, otro ley ijey la ijypykuerakue aranduchokuéra ojapo'akue. Ha'ekuéra ojesegi upévare, ritos y tradiciones, ley, obra de la ley. Ha'ekuéra hetaiterei mba'e jey omoĩ la ley, la Torá ykére. Upéva penemandu'a jastudia kuri la obra de la ley. Bueno, upépe ha'ekuéra ojeaparta Yahweh-gui. Ndojapovéi pe Yahweh-pe oipotaháichaite la cosa, dejaron de ser congregación santa. Estamos hablando de término de eclesia, para que se entienda. Entonces, opa la eclesia, opa la eclesia santa sin mancha y arruga oñepyrũse va'ekue Yahweh pe desierto-pe. Ojeapartapaite hígui. No ndoikuaasevéi mba'eve, cada uno ojapi arkoláo, cada uno ojapo ojaposéva, ojeextraviapaite hígui. Oviola la pacto. Sí, ndojapói la Yahweh-pe he'i va'ekue hikuái ore rojapóta upe nde erehaichaite. No, upéva la oviola la pacto. Ha opa la iglesia. Opa. Ha upévare Joshua ou he'i Pédrope, Bueno, ápe oñepyrũ jeýta he'i. Pe ojeperde va'ekue pe desiértope onase va'ekue, omoñepyrũ va'ekue Yahweh pe eklésia, upe kongregasión, pe asamblea sánta, pe Kahal Kadosh. Upéva ko'ág̃a oñepyrũ jeýta, péva ko jerovia nde rerekóva che rehe ha erekóva che ru rehe, upéva ha pe mandamiénto peẽ pekumplíva ári che amoĩ jey ko'ág̃a ha'e nde oñepyrũ jeyha. Ha upégui ndoparavéima, upégui ou hese hína, ndopavéima upéva. Péva ko eclesia o ko congregación de Yahweh, jaháigi hese hína, jakumpli la mandamiento, jaadora Yahweh-pe, este, jajerovia Yahshua HaMashiach sacrificio-re, Jastudia la Torá, jajapóitina, ndopái. Ha upévare he'ipyha la opu'ãrõ la la puerta de de la muerte, opu'ãrõ la puerta del Seol, algunos he'i la puerta del Hades o del infierno he'i oĩ algunos. Taha'e la ha'e opu'ã ne kóntrape la kóa ko jerovia kóntrape osegía pe ndopavéima, porque pe primero opa kuri. Odesobedesepaite hikuái, ojavypaite ha opa. Ha ko'ág̃a oñepyrũ jey peteĩ kongregasión pyahu. Héẽ. Osea, ja, jamoĩ chupe okontinua, péro eh, renovadoitéma jey eh, a través de Yahshua HaMashiach. Por eso, upévarente la he'i chupe, eh, sobre esta fe que vos tenés en mí, lo que acabas de confesar, yo edificaré mi iglesia. O sea, Ha mba'e oiko upéicha umi he'íva, No, Yahweh es Yahshua, Jehová es Jesús. Ha entonces ko noĩri, ha'e noĩri la verdadera iglesia edificación ári porque Yahshua ngo he'i Pédrope ko nde econfesa che áringo che amoĩta la che iglesia chupe. Péva ko nde fe ári. Hakigua. Hake péva lo oĩta. Upépe japilláma la oikóva hína aja. Upéi, este, la mba'e akua ko pueblo, mba'e apea ko congregación oĩ akue ko desierto-pe. Mba'éare ojeguia hikuái. Mba'e akue ha'ekuéra la okumpli'arã. Mba'e akue la iñalimento espiritual. Eh? Mba'e akue la ibuena noticia. La ley de Yahweh que Yahweh le entregó a Moshe, ha'ekuéra ngo okumplíva kuri la mandamiento, la ordenanza, la estatuto, la instrucciones de la Torah, pero ha'ekuéra nokumplíri. Upéva la buena nueva. Jatopáta hína entonces que la evangelio o evangelium he'ise buena noticia o buena nueva. Ha péva ko buena nueva ha buena noticia Kóa ko eclesia o ko congregación ohendu akue upe desierto-pe, mba'e ara'e? La ley y los mandamientos, los estatutos, las instrucciones de Yahweh, la Torá. Pero ha'ekuéra ndojapói káso. Ha káusa upéva ojeperde hikuái ha omanoma pe desiértope. Ha upémarõ Joshua ou jey omoñepyrũ upéva ko buena noticia omombe'u jey, pórke hetaiteíma lo mitã opiapa péagui, káda uno oreko la iléi, oreko la oreko la irrelihion'i apárte, ojedividipa hikuái, oreko la i obra de la léi, oreko la irritokuéra, péro omboyke la palabra de Yahweh, la buena noticia oentrega va'ekue Yahweh a través de Moshe al pueblo, a su congregación en el desierto. Ha upévare Joshua ou orrekeri chupekuéra ha he'i chupekuéra, he'i oĩngo pende rehe Yahweh umi proféta jurúipi, Este pueblo me honra de labios para afuera, pero su corazón está lejos de mí, he'i, porque han invalidado mi palabra y han cumplido mandamiento de hombre. Peleemíntena este Marcos capítulo 7, versículo 7 en adelante. Mba'éicha Joshua ojetyvyro hendivekuéra ha he'i chupekuéra peẽgo peinvalida pe cuarto mandamiento honrar padre y madre ha peẽ pemoĩ peteĩ léi pyahu. Ha upéva la italmudpekuéra oĩ hína, upéva la irritokuéra hína. Ha upévare ha'ekuéra operde la buena noticia aĩ kuri upe tiémpope. Ha ha'e ou ha Mateo 5:17-pe he'i ha'e che ndajúi kóa ko buena noticia péa ko léi aju ndajúi ambyaipávo, ndajúi aanulávo, sino aju akumpli. Ha uno dos versículo más adelante, 18, 19-pe he'i, Maymáva ombo'éva ko mandamiento jepe michĩve ha nokumplíriramo upéva ndaha'emo'ãi mavave pe rréinope. Péro maymáva okumplírõ ha ombo'érõ peteĩ mandamiento michĩmíramo jepe péva tuicháta pe rréinope. La buena noticia que Yahshua vino a enseñar se centraba en los mandamientos en su debido orden y así como entregó Yahweh, no adulterado ni mezclado. Pentendéva hína lo mitã? Upéva la buena noticia ogueru va'ekue Jahoshua, ha'éngo nosẽi otra cosa. Ha'éngo ndoúi oma'ẽ, ha'éngo he'i, ou he'i, mi noticia, la, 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 la doctrina no es mía, sino de mi Padre. Vine a enseñarle lo que mi Padre me dijo. Mi palabra no es mía, sino de mi Padre. O sea, che la doctrina aju aporombo'e, che ndajúi ainventa. Péva che Ru doctrina che aju ha'e peẽme, he'i oĩngo ha'e aja. La che ñe'ẽ ndaha'éi che ñe'ẽ che Ru mba'éko péva. Chéko ndajapói mba'eve ñeautorización ype'ỹ. Che ango ha'e ahendu ha'e he'i ha ahecha ha'e ojapo che aju ajapo ha ha'e he'i. Ha mba'éa upéva? La Antiguo Testamento, la, la, la ley, los mandamientos, la Torah, las instrucciones. Ko'ág̃a peẽ oĩva ñande g̃uarã ikatu ajakumpli ndaha'éi la ogueakue lo mitã. El diez mandamientos especialmente. Entonces umíango ha'e la buena noticia kuri. Pero péva oĩma koi la Antiguo Testamento-pe, porque he'i chéve kuri peteĩ que la oĩpa ra'e la buena noticia o oĩpa ra'e la evangelio la Antiguo Testamento-pe. Ha claro, si upévarengo ha'ekuéra ojeperdepa porque ndojapói caso péva ko buena noticia ko nuevo, ko nuevo buena nueva-re Moisés ombo'e va'ekue chupekuéra pe ley de Yahweh. Ha moõ jatopa péva? Ahakuetévoma, Hebreos 4:2. Hebreos 4:2-pe ñañesareko porãramo he'i ñande, Porque también a nosotros se nos ha anunciado la buena nueva. Ñandéve avei oñemomarã, oñehenduka, oje'e ñandéve ko mba'e pyahu, ko evangelio, he'i. Buena nueva es evangelio. Como a ellos, he'i. Márã la ellos. Ha jahechárõ ánga pe versículo capítulo 3-pe, ha jaikérõ este versículo 7 en adelante jatopáta hína que imandu'a hína pe congregación en el desierto, upe reunión en el desierto, upe asamblea en el desierto, mba'éichapa ha'ekuéra ojerrevela va'ekue Yahweh kóntrape omurmura. Ndorrespetái mba'eve, irretovýro hikuái he'i. Ha omohatã pe ikorasõ. Ha káusa upéva omoĩ a prueba hikuái oñe'ẽ pe siérvore, oñe'ẽ pe Yahweh-re. Ha upéva káusa he'i oprovoka Ñandejárape, okuestiona ha okausa ke Yahweh káusa upéva nopermitíri chupekuéra oike la tierra prometida-pe he'i. Máre oñe'ẽ de esa kahal, de esa congregación, de esa asamblea, de esa eclesia en el desierto. Umíare oñe'ẽ hína. Upévare he'i pe versículo 18 de capítulo 3-pe. Hebreos 3:18-pe he'i, a quienes juró no entrarían en su reposo, sino aquellos que desobedecieron, he'i. Guatamína hína. Mála ndoikemo'ãi akue upe upe tierra de reposo-pe ha mála ndoikemo'ãi, mála ndoobedeséi akue. Ese, esa congregación rebelde con el cual Moshe estaba en el desierto. Eh, pero mba'éa la ndoobedeséi hikuái. Ha upépe he'i eh, versículo eh, 2 de capítulo 4-pe he'i, porque también a nosotros se nos ha anunciado la buena nueva como a ellos, pero ellos no le aprovechó el oír la palabra por no ir acompañada de fe en los que oyeron. Mba'éa la palabra oñentrega'akue chupekuéra? Mba'éa la buena noticia oñentrega'akue chupekuéra? Mba'éa la evangelio oñentrega'akue chupekuéra en el desierto, en el Antiguo Testamento? Los mandamientos, las instrucciones, los consejos que Yahweh le dio a Moisés ha'ekuéra no obedeséi he'i. Ha causa péva omanomba pe desierto-pe ha ndoikéi la tierra prometida. Ha la misma cosa ikatu oiko ñanderehe hína ko'ág̃a he'i. Ndajaobedeséi upe buena nueva ombo'e'akue Yahshua HaMashiach que consiste en tener los mandamientos en el corazón para estar en, en el nuevo pacto. Jeremías 31, 31, 33 ha Hebreo 8, 10-pe he'i upéicha. Que ñande la jaikéta la nuevo pacto ha la oikóta ñande'íti congregación santa, pueblo santo, pueblo escogido de Yahweh, congregación santa, asamblea santa, iglesia santa, jarekóva la mandamiento ñane korasõme, ñane akãkotýpe ha ñakumplíarã upéva jeroviapýpe Yahshua-re ha isacrificio-re ha ja'adorahápe Yahweh-pe. Upéva ha'e la congregación santa. Ha upéva la omoñepyrũ jey va'ekue Yahshua HaMashiach. Upévare la he'i va'ekue Pédrope ko'ág̃a péva ko nde jerovia ári oñepyrũ jeýta. Amoĩ jey che upéva pe eklésia ojeperde va'ekuéma pe oñehundi va'ekue, opa va'ekue, omoñepyrũ va'ekue Yahweh, ko'ág̃a okontinua. Ndaikuaái che péva nahesakãi o ñanahesakãvéima. Oĩetéma ryke'y, péicha ñamog̃uahẽ ijapýpe péva ko tembiapo ko tedia aragua. Ha'éva hína Ñemoarandu kua ko apóstol Pablo kuatia jehai Galaciaguakuérape. Estudio de la carta del apóstol Pablo a los Gálatas, capítulo 1, versículo 1 de, japyta hína. Jajotopáta ág̃a vokoieténte ikatu hag̃uáicha jakontinua ko estudio. Maymáva oñe'ẽakue peẽme ha pene pene mo'irũva kua ko tembiapópe, Roy Emilio Vázquez he'i peẽme jajotopáta vokoieténte péa ko programa ha'éva hína Ka'ay ha Torá rupive. Shalom.